Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hota lotolotonga. Mālō. Tapu ki he houʻeiki, ʻo maʻa Haʻa Tauhi Fonua. Tapu ki he kau faifekau, kau maʻa Haʻa Taukei Folofola. Kole ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fai ha talitali loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou angamaheni ke mou meʻa mai ki he polokalama ako folofola ʻoku tuku atu he uike kotoa pē ʻi he ope. Kapau ʻoku ʻi ai ha tokotaha ʻoku foʻou, teʻeki ai ke ne mātaʻia e polokalama ko eni, ʻoatu ʻa e talitali lelei foki kiate koe ʻi he houa ni. Ko e ʻaho ni ʻoku ou fiefia ke u talitali lelei ʻa e ʻEletā Kaufana Taione mei he Siasi Peikasifila, ka ko e tangata ngāue fakamisinale ʻa e ʻEiki. ʻEletā, ʻoku ou fiefia lahi ʻiate au ke talitali koe he houa ni ki he polokalama ni. ʻIkai ke sola e ope ki ho fofonga, tuʻo lahi pē ʻetau faʻa feohi, talanoaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Ko e lotu pē mo e fakaʻamu ʻe hoko ʻa e ngaahi teuteu mo e ngaahi pōpoaki kuo ke teuteu ki he houa ni, hoko ko e tāpuaki ki he pilikimi ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Kimuʻa pē ke ta hoko atu, ko e kole pē ʻEletā ke ke fai mai muʻa haʻata lotu, ka ta toki hoko atu. Mālō. Mau Tamai ʻAlelei, mau hanga hake ʻi he houa ko eni ke ʻohake e fakamālō mo e fakafetaʻi ko e tauhi taʻefilifilimānako makau ai he houa ko eni. ʻAmanaki eni ke ma fakahoko e fatongia ako Tohi Tapu ʻo e uike ko eni. ʻOku ma hanga hake ʻo tuku atu kimaua ki he ʻAfiona. Meʻangāueʻaki kimaua, takimuʻa, fakapotoʻi, pea tuku ke hoko e akoʻanga ni ko e meʻa ia ke mau fakaʻata lahi ʻaki ʻa e ʻata ʻo e ʻAfiona. Tāpuakiʻi e toketā, pehē foki kiate au. Tuku ke hā sino e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻi he vahevahe ʻoku fai he efiafi ko eni. Pehē ʻi he mālohi ʻo Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻEletā, ko e lēsoni hono ua eni. Te u hoko atu ai pē ki he talateu ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, ko e lēsoni hono ua eni. Talanoa e lēsoni ko eni to the central issue. Tuku pē muʻa ke u lau atu e veesi, ʻAisea vahe 41, pea mo e veesi hono 10. ʻOua naʻa ke manavahē, he kuo u ʻiate koe, ʻoua ʻe loto vaivai. He ko au ko ho ʻOtua, te u fakamālohi koe, ʻio te u tokoni koe, ʻio te u poupou hake koe ʻaki ʻa e nima toʻomataʻu ʻo ʻeku angatonu. Ko e uho ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, ko e founga ʻe ua ʻoku ngāueʻaki ʻe Sētane ke ne kākaaʻi ʻaki ʻa e kakai ʻa e ʻEiki. Ko e ʻuluaki ʻa e founga ko hono fakatangaʻi ʻa e Kalisitiane, persecution. Ko e ua ʻa e founga ʻa e tēvolo ko e compromise, pe ko hono fakavaivaiʻi ʻa e moʻoni ʻoku tau tui mo tuʻu ai ʻaki ʻa ʻetau fio fakataha ʻa e moʻoni pea mo e taʻemoʻoni. Pe ko hono fioʻi ʻa e meʻa ʻoku fakalaumālie pea mo e meʻa ʻoku fakamāmani. Pe ko hono fakaʻatā ʻa e ngaahi meʻa kehekehe ke ne hūfia ʻa e fungavaka ʻoku lalanga ʻi he folofola māʻoniʻoni ʻa Sihova. Ko hono fakalea ko ē ʻe taha e compromise, pea ko e fakaʻuhinga pē eni ʻe taha ke ke fakakaukau ki ai. Ko e ngaahi moʻoni ʻa Sihova ʻoku ke ʻilo pea ʻoku ou ʻilo, ka kuo ta hanga ʻe taua ʻo tukuange ʻa e ngaahi moʻoni ko ia, koeʻuhi ke te lava ʻo kau he lau, pe ke te lava ʻo feohi pea mo e toenga e kāingalotu, pe ko hoto maheni, pe ko e fāmili, pe ko e fungavaka. ʻOku fiemaʻu ke, it's like, ko e ngaahi moʻoni eni ʻoku ou pehē te u kiʻi fakatatafe atu, koeʻuhi pē ke u lava ʻo kei kau pē he tafe. A compromise. Ko e lēsoni ko eni e uike ni, ʻoku lalahi ʻeta talatalanoa ki he fakatanga ʻa e lēsoni ko ē uike ni. Ka ko e lēsoni ko eni ko ē ʻi he uike kahaʻu, ʻoku lahilahi ʻene talanoa ki he compromise. Ko e meʻa pē ʻoku ou mahino kia koe pea mo au, ʻEletā, pe anga fēfē hono ʻohofi taua ʻe he tēvolo, ka ko e talaʻofa, ʻoua naʻa ta manavahē. ʻĒmeni. He ʻoku ʻiate aua ʻa Sihova, ʻoua te ta loto vaivai. He ko hota ʻOtua te ne hanga fakamālohiʻi kitaua. Te ne tokonia kitaua. Te ne hanga ʻo poupouʻi kitaua. Pea te ne toʻo hake kitaua ʻaki hono toʻukupu māfimafi, hono toʻukupu angatonu, ko e talaʻofa ia. ʻAlu atu pē ʻeta ako ki he ʻaho Sunday. Talanoa mai ange ki he manavaʻofa ʻa Sīsū ki heʻene kakai, pea mo e fakafeangai ʻa e kakai ki heʻene ʻaloʻofa. Mālō ʻaupito e Toketā. Tuku pē ke u fakaofi atu pē fakakaukau, fekauʻaki pea mo e fehuʻi ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Ko e tohi ko ē ʻa Sione vahe 1 veesi 11. Naʻe tangi ʻa Sīsū. Ko e hā e meʻa naʻe tangi ʻa Sīsū? Naʻe tangi ʻa Sīsū koeʻuhi naʻe haʻu ki he kakai naʻa ne fakakaukau ko ʻene kakai eni ke nau talitali lelei ia. Haʻu ia kia kinautolu, nau fakasītuʻa ia ʻenautolu. ʻE fai lēsoni ʻoku talanoa foki e konga tohi fekauʻaki pea mo e kaka hake ʻa Sīsū ki he moʻunga ʻŌlive, pea ne sio hifo ki Selusalema. Talamai naʻe tangi. Ko e hā e meʻa naʻe tangi ai ʻa Sīsū? Ko e meʻa mamahi foki e Toketā. ʻA ʻete ongoʻi tukuhāusia, ongoʻi liʻekina, ē? Ongoʻi ʻoku te taʻemaluʻi, taʻemaluʻia. Ko e faʻahinga ongo ko ia ʻoku ʻomai ia mei he fakakaukau ko ē ʻa e tohi ʻa Sione. Fakakaukau atu au, ko kinautolu te nau talitali lelei au. ʻAlu atu au nau fakasītuʻa ʻenautolu. Pea naʻe makatuʻunga leva e tangi ʻa Sīsū hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻene sio ko ē ki Selusalema, pea naʻe pehē leva ʻe Luke vahe 19 veesi 41 ki he 44. Pea kuo u haʻu ʻo ofi pea sio atu ki he kolo, naʻa ku tangi. Taumaiā naʻa ke ʻiloʻi ʻi he ʻaho ko eni ʻa e meʻa ʻoku hoko ki he fakafiemālie. Ka ko eni, kuo fufū ia meiate koe. Koeʻuhi, ʻe hoko ʻa e ngaahi ʻaho kia koe ʻe tanu puke koe. ʻE Toketā, ʻoku te sio loto pē, fakakaukau loto. Ki ha meʻa naʻa te hanga ʻo akoʻi ki haʻate fānau, talaange tuku ē, te ke palopalema ai. Kae ʻalu atu pē ʻo tō ʻi he fakakaukau naʻa te fakaʻamu ke ʻoua naʻa hoko. Ko e fakakaukau ē naʻe hanga ʻe Sīsū. Taimi ko ē naʻe sio ai ki Selusalema, pea sio ki he ʻamanaki ke fakahoko ʻe he kau sōtia Loma ʻa e tautea ki he kakai fānau ʻIsileli. Naʻe tangi ʻa Sīsū ko ʻene ʻiloʻi, naʻe ʻosi mahino, naʻa ku ʻosi tala atu, naʻe ʻosi ʻoatu e fakakaukau ke mou hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e meʻa eni ke mou fai te mou lelei ai. Ko Mātiu 23 veesi 37 ki he 38. ʻE Selusalema, ʻe Selusalema, ʻa koe naʻa ke tāmateʻi ʻa e kau palōfita, mo tolongakiʻi ʻaki ʻa e maka ʻa kinautolu naʻe fekauʻi kia koe. Kuo liunga fiha ke taumaiā, hangē ko e motuʻa moa ʻene tānaki ʻene fānau ʻi hono lalo kapakau. ʻA e pehē, ʻa ʻeku ʻofa kiate kimoutolu, fiemaʻu ke ʻomai kimoutolu. ʻE Sunia, ko e fehuʻi ʻoku mahuʻinga kiate au. ʻA e fakafeangai, pea mo e meʻa naʻe totonu ke nau fai. ʻOku ou tui pē kapau naʻe nofo e laumālie pea naʻa nau nofo ʻi he folofola. Heʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga ʻo e fou atu ʻi he faingataʻa. Ko e meʻa eni ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e palani ko ē ʻa e ʻOtua ia, naʻe ʻosi mahino pē ia ʻe fulfill. Ka kuo hanga ʻe heʻetau ngaahi fili ʻi loto ʻi he palani ʻo hā? Fakafehalaaki. Ka ko e palani ʻoku kei tuʻu maʻu pē ia. Mamahi ʻa Sīsū. He naʻa ne ʻosi ʻoange kiate kinautolu ʻa e meʻa ke nau fiemālie. ʻOatu e palōfita, tāmateʻi ia ʻe kinautolu. Tolomakaʻi e kau kakai ia ʻoku nau lea atu ko ē kia nautolu. Ko e ʻaho ni ʻoku faikehe. ʻI ke te sio ko ē ki he fakakaukau, ki he meʻa, fakafeangai ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Ka tau respond atu ʻa kitautolu ʻe hā? Nounou ia. Pea mo e taʻemahino. Pea ʻoku ui pē ki he ʻauha mate. ʻE fai lēsoni, tangi ʻa Sīsū. Liʻaki hono kāinga. Meʻa ko ē naʻe fakaʻamu ko ē ke ʻoatu ko ē palōfita ke ne fakamoʻui kinautolu. Tāmateʻi. Tolomakaʻi kinautolu ia. Pea aʻu ki ha tuʻunga ʻene fakaʻamu. Taumaiā. Taumaiā. Naʻa mou hangē ko e motuʻa moa. Ke u hanga ʻo pukepuke kimoutolu ʻi hoku lalo kapakau. Ka koeʻuhi ko homou fili, mou tō ai ki he faingataʻa. Sunia, ʻoku lahi e ngaahi tafaʻaki ka ʻoku ou fakaʻamu pē te ke talanoa mai ange. Ki he akonaki ʻa Sīsū, ke nau haʻu mei he fakaʻauha ʻo Selusalema. Pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei he fakakaukau ko eni. Fakaʻamu ʻa Sīsū, mou haʻu, he te mou ʻauha. Ko e hā e lēsoni te ta ako mei he fakakaukau ʻo e konga ko eni e Sunday? Tuku atu ki lau. Fakamālō lahi atu ʻe Tā hoʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻuluaki konga ʻo e lēsoni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito kiate au ke tau manatuʻi ʻoku fiefia ʻa Sētane ʻi he longoaʻa, ʻi he tau, ko e ngaahi ʻēlia ʻoku fiefia Sētane ai. Pea, ko e taimi ʻoku te sio ai ko ē ki he hala fononga. ʻOku mahuʻingaʻia he konga ʻo e lēsoni, ʻoku tuhuʻi mai he lēsoni ʻa e kau fana ʻoku lahi e taimi ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Sihova ʻo fakaʻatā kitaua mei he nunuʻa ʻo ʻete ngaahi fili. Naʻa ke talanoa ki ai. Ke ʻosi lave mai ki ai, ē? ʻOku fakaʻatā ʻe Sihova ʻa e nunuʻa ʻo ʻete fili ke ʻalu pē ʻo hoko. A result of our choices, consequences of our choices. Ē? Ke ʻalu pē ʻo hoko. Ka ko e meʻa ni ʻoku mālie. ʻOku hangē eni ha foʻi pēteni ʻi he folofola. Ke fakatokangaʻi ʻa hai ko eni, ʻa Noa mo e ʻaʻake. Fakaʻatā pē ʻOtua e nunuʻa ʻa e angahala ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ke ʻalu ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻe ʻi ai e lōmaki. And yet, at the same time, ʻoku fekau ʻe he ʻOtua ʻa Noa, langa e ʻaʻake. Langa e ʻaʻake. Ko ia pē ʻoku fie moʻui, fili ke hū ki ai. Ko e meʻa ko eni ko he tohi ko Mātiu vahe 24, ʻoku natula tatau pē. ʻOku natula tatau pē. ʻOku ke ʻosi talanoa mai ko ē ki he mafesifesi ʻa e mafu hotau ʻEiki. Ko e talanoa mai ki ai. Mafesifesi hono mafu, one, ko e hā hono ʻuhinga, ko ʻene ʻiloʻi ʻenau angahala. Ko e ua ko ē ki ai, ko ʻene ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻe iku ki ai ʻenau angahala. Ē? ʻOsi ʻilo ʻe Sihova. Pea ko e taimi ʻoku ta talanoa ki he tohi ko Mātiu vahe 24, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga kehekehe ai ʻe ua. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga ki hota ʻaho, ʻa taua ia, ʻa koe ia pea mo he ʻaho ni. Ka naʻe ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga ia ʻi ai, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tuhuʻi hangatonu ki he fānau ko ē ʻa ʻIsileli, ʻa ia ko ē naʻe nofo ʻi Selusalema he taimi ko ia, ʻa e meʻa ʻe hoko hono fakaʻauha e temipale ʻi hono kuonga. Ē? Ka naʻe natula tatau pē, mo e meʻa naʻe tala ko ē ki he hā ko eni, kia Noa mo hono kuonga. ʻE fakaʻauha e māmani, langa e ʻaʻake, ko ia ʻoku fie moʻui pea hao ki ai. Tatau pē pea mo eni. Naʻe ʻomai he meʻa Mātiu vahe 24, veesi 15. Ko ia ʻo ka mou mamata ʻoku tuʻu ʻi he potu toputapu ʻa e meʻa fakalielia ʻo e fakaʻauha, naʻe lea ki ai ʻa e palōfita ko Taniela. Pea ke toki feholaki ki he ngaahi moʻunga ʻa kinautolu ʻoku nofo ʻi Siutea. ʻOku siʻisiʻi fau e taimi ke fai ha talatalanoa ki he fakalielia ʻo e fakaʻauha ʻoku tuʻu ʻi he potu toputapu. Right? ʻOku siʻisiʻi fā e taimi. Ka tuku ke u ʻalu ʻo lau muʻa mei he tohi ko ē ʻa Luke, Luke vahe 21, veesi hono 20. Pea ka mou mamata ki he kāpui ʻo Selusalema ʻaki ʻa e ngaahi matatau, mou toki ʻilo kuo ofi hono fakaʻauha, pea tuku ke toki feholaki ʻa kimoutolu ki he ngaahi moʻunga ʻa kinautolu ʻoku ʻi Siutea. Foʻi fakamatala tatau pē. Ē? Ko e taimi ko ē ke ala vakaiʻi ko ē ʻa e hisitōlia, ko e ʻa e tangata tohi ko Sosefasi, Josefasi, ē? Ko ʻene talatalanoa ko ē ʻi he tau ko eni, naʻa ne pehē heʻene talanoa, ko e lolotonga ko ē hono ʻātakaiʻi ko ē ʻa Selusalema. Pea ʻohovale pē ʻoku mavahe ʻa e kau tau ia naʻa nau hanga ʻo ʻātakaiʻi ko ē ʻa Selusalema, ʻa e kau Loma. Ko ʻenau mavahe ko ia. Ko e Kalisitiane kotoa pē naʻe ʻi loto Selusalema, naʻa ne manatuʻi ʻa e lea ʻa Sīsū felāveʻi pea mo e meʻa ko eni. Naʻa nau hola nautolu mei Selusalema taimi ko ia. Pea ʻoku mahuʻinga, ʻoku ou mālieʻia he fakakaukau. ʻOsi mafesi e loto Sihova, he ʻoku ne ʻilo ʻenau angahala. Toe mafesi hono loto, ʻoku ne ʻilo ʻa e meʻa te nau iku ki ai ʻe fakaʻauha nautolu. And yet, ʻoku ʻikai ke pehē mai Sihova tuku ā ke mou inu pē homou nunuʻa homou fili. Toe tuku atu mo e ngaahi fakaʻilonga kia nautolu, koeʻuhi ʻoku ʻikai loto Sihova ke tau ʻauha ka tau maʻu e moʻui taʻengata. Ē? Ko e konga fakaʻosi ʻo e fehuʻi kiate au, hā e lēsoni ta ako mei ai ki hota kuonga ni. ʻE tatau pē ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Noa, ʻe tatau pē ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Lote, ʻe tatau pē ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Sīsū, ʻe tatau pē pea mo e ʻaho ni. ʻĒmeni. ʻOku tau moʻui eni ha toʻu tangata, ʻoku ʻalu ange pē taimi ke toe fulukivanu ange honau ʻulungaanga. ʻIo. Tau nofo ʻi ha māmani ʻoku tau ongoʻi pē ʻoku hā. ʻOku toe pē ke ʻauha e māmani ko eni, it's coming. And yet, ʻoku noa pē faʻahinga ia e tangata, ʻoku ʻikai ke nau fakatokangaʻi ʻa e fakautuutu ʻa e angahala ʻoku hoko ʻi he moʻui. Ka ʻoku siʻi kei fai pē ʻa Sīsū ʻe tala mai mo e loto mafesi ʻi heʻene ʻafio hifo ki he angahala, mo ne tala mai ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fakaʻilonga ʻo e kuonga kuo ne tuku mai. Tau sio ki he māmani, tau sio ki he ngaahi mahaki fakaʻauha, sio ki he ongoongo ʻo e tau, tau sio ki he ngaahi mofuike, tau sio ki he ngaahi matangi mālohi, honge, ʻoku tau sio ki he fakautuutu ʻa e palakū ange ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku tau sio ki he ngaahi fakaʻilonga kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tala mai. Toe pē fakaʻilonga ʻe taha ke kakato. Ko e fakaʻilonga ko ia, ko e pōpoaki ʻo e kosipeli ke aʻu ki he ngatangataʻanga ʻo māmani, pea toki hoko ʻa e taimi ʻo e ngataʻanga. Naʻa ku kiʻi fakatotoloʻi foʻi fakaʻilonga ko eni ʻe ʻEletā, kuo ʻosi cover māmani three quarters of the world population kuo ʻosi aʻu ki he kosipeli. One quarter left to go. One quarter. Ko e meʻa fakaloloma, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe ko fē taimi ʻoku aʻu ai e foʻi one quarter, we don't know. Ko e ō mai ʻalu e kosipeli ʻi māmani kuo laka ange ʻa e ʻalu ia kuo ō mai ange ʻalu ʻa e kosipeli ʻi he growth ʻa e faʻahinga tangata. He tau peseti ʻe 1.08 ʻa e ʻalu ʻa e kosipeli, whereas our fertility rates worldwide kuo ʻosi holo peseti 0.8%. Kuo ō mai ʻa e ʻalu ʻa e kosipeli, ʻalu he tekinolosia, hangē ko ʻeta fakamatala ko eni ʻoku fai he ope, it goes. Toe pē fakaʻilonga ʻe taha. Ko e mafu ʻo Sihova. ʻIkai ke ne loto ke tau mole. Neongo ai ʻetau angahala, neongo ai ʻoku fokotuʻutuʻu mai e nunuʻa ʻete angahala ke te inu ʻa e ngaahi nunuʻa ko ia, ka ʻoku kei fai pē ʻene talatalameʻa mai. ʻEne talatalameʻa. ʻOku ou, naʻe ʻikai ke ʻai fakatātā ʻo hangē ko e ha moa ne hanga ʻo tātānaki mai ʻene fanga ʻuhiki. ʻOku ou manatu maʻu pē he taimi ʻoku talatalameʻa e fanga kui, pe ko ʻete fanga faʻē kia kita. ʻOku nau ʻosi ʻiloʻi pē luo ʻoku te ʻalu ki ai. Nau fanafana pē, tangi pē, mo fanafana mai pē meʻa ʻoku totonu ke fai. Te manatu kia Sihova. Tau ʻamusia mo tautolu, ʻEletā, tau maʻu ʻa e faingamālie mo e ʻOtua ʻoku ʻofa. ʻOfa pē mo e tulimui kia koe mo au, ʻikai ke ne fakaʻamu ke tau mole. Hoko atu. ʻEletā, talanoa mai angē ki he tokangaekina kitautolu ʻe Sihova. Talanoa mai kātaki. Tokelaʻana ke lave mai kia Mātiu 24, fekauʻaki pea mo e hanga ʻe he ʻOtua ʻo maluʻi ʻa Selusalema. Pea neongo ne hanga he kau tau Loma, Sailusi ke ne hanga ʻo kāpui ʻa Selusalema. Neongo kuo fakafokifā pē ʻenau kapa, pea nau ʻātakai ʻa Selusalema. He taimi tatau pē, naʻe hanga he fānau ʻIsileli ʻo ikunaʻi e tau. Pea tala mai ʻi he ikunaʻi ko eni. Ko fē ui, ʻe anga fēfē ʻetau hanga fakamatalaʻi e fakafeangai ʻa Sihova kia kitautolu. Ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko Saame vahe, ko e tohi ko ē ʻa Saame vahe 41, ē? Ko e tohi ko ē ʻa Saame vahe 46, pea mo e veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Ko e ʻOtua ko hotau hūfangaʻanga mālohi. Ko e tokoni lahi, pea ofi ʻi he taimi ʻo e mamahi. Ko e talaʻofa ē. ʻOku hanga he fakakaukau ʻo ʻomai kia kitautolu ʻa e tokanga mavahe ʻa e ʻOtua ki he palanite naʻa ne hanga fakatupu ke fakafoki ki he tuʻunga ko ē ʻoku ne fiemaʻu ke fakafoki ʻa hono palanite. Pea ko e tokanga ʻe kina ko ē ʻOtua ʻoku ne palōmesi mai ʻi he veesi lauloto naʻa ke lave ki ai. ʻOua te mou manavahē. ʻOua te mou manavahē. He ʻoku ou ʻiate kimoutolu. Fakakaukau ki he suicide naʻe ʻamanaki ke hoko ki Selusalema. It's a suicide, ko e fuʻu puleʻanga mālohi taha eni kuo nau kapa takatakai e kiʻi puleʻanga. Ko e mafai ko ē ʻo e talaʻofa, ʻoua te mou manavahē. He ʻoku ou ʻiate kimoutolu. Hanga he tangata tohi Saame ʻo tala mai kia kitautolu, ko hotau maluʻanga ē. Ko e fakafeangai eni ʻa e ʻOtua ki ha palanite ʻoku ʻamanaki ke ʻauha. ʻE faifekau, ko e meʻa ko ē, ʻe Sunia, ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻingaʻia ai heni. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻingaʻia ai heni, ko e palani ʻa e ʻOtua. Ko ʻene palani ki he palanite ʻoku ta moʻui ai. Ko ʻene palani ki hono kakai, ʻa kinautolu ʻoku nau ʻiloʻi ia. Ko e palani ia ko ia, ko ʻene palani ia ʻaʻana ke fakamoʻui. Ko ʻene palani ia ʻaʻana ke nau moʻui fiefia. Ko ʻene palani ia ʻaʻana ke nau moʻui, moʻui lelei. ʻIkai ke ʻi ai ha mate, ʻikai ke ʻi ai ha māvae. Ko e palani ena ʻa e ʻOtua. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai ʻa e mate, mo e tangi, mo e māvae? Hā e meʻa ʻoku hoko ai? Manatuʻi maʻu pē eni, ʻe Toketā, ko e fakakaukau ʻoku ʻomai he lēsoni. Ko hoʻo fili pea mo ʻeku fili, ʻi ʻolunga ʻi he palani ʻa e ʻOtua kuo ne ʻosi ʻomai ki he māmani. Ko ʻene palani ke tau moʻui fiefia. Ka ko e ta fili, kuo hanga leva ʻe he ta fili, hanga ʻe Sētane ʻo veuveu ki he ta fili, ʻo hoko ai e ngaahi meʻa ko eni. Pea ko e taimi ē kuo tau hanga hake, ko e ʻOtua ko fē ʻa e ʻOtua ʻofa? His plan to fulfill ʻa e palanite ʻoku ta nofo ai ke tau moʻui he nonga pea mo e fiefia. He ʻikai ke fehangahangai e talaʻofa ʻia Saame vahe 46 veesi ʻuluaki. Ko au ko homou maluʻanga, ko homou hūfangaʻanga. Talamai ʻe he palōfita ko ʻĪsaia, te u pukepuke ʻaki kimoutolu ʻa hoku nima mālohi. Ko e nima eni ko ē te ne lava ʻo fakahaofi kitautolu mei he ngaahi faingataʻa. Te u pukepuke ʻaki kimoutolu ʻa hoku nima mālohi, ʻa hoku nima māʻoniʻoni. Ka ʻi ai ha fakamatalaʻi ʻa e fakafeangai ʻa e ʻOtua kia kitautolu angahala, he hala fononga ʻoku tau fononga ai. Ko hono fakamatalaʻi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻosi hanga maluʻi ʻaki kitautolu. ʻA ko e taimi pē ko ē ʻoku tau fili ai ke tau hū ki tuʻa mei he maluʻi ʻa e ʻOtua, mālohi ʻa Sētane. Fakatuai. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ke lave ki ai. Kuo aʻu eni ki he vahe 43, toe pē foʻi vahe 41, pea ʻosi hono malangaʻi e ongoongolelei ki he māmani ko eni. Mahalo pē naʻe ʻosi taimi ia ke ʻosi. Ka ko e ngaahi fili ʻi loto he palani fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ne fakatuaiʻi ai ʻa e hala fononga ʻoku tau fononga ai. Ko ia ai ʻe Sunia, ko e fakakaukau ia ke fakaofiofi atu ki hoʻo fehuʻi. Ka ʻoku ou loto ke ke lave mai muʻa he konga ko eni. Talanoa mai ange ki he maluʻi kitautolu ʻe Sihova, lolotonga ʻetau fehangahangai pea mo e fili. Fakamālō lahi atu ʻe ʻEletā ʻa e tānaki fakaʻofoʻofa. ʻOku ou mālie ia, ē? Ko e ʻai ē ke mālohi ʻa Loma ʻi he tau, pea mālohi ʻa e kakai Siu ʻi he tau. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau mālohi ai, naʻa mau tonga tau as in battle, ē? Ka ʻikai ke ʻi ai haʻatau lea Tonga lelei. Naʻe ikuna ʻa Loma. Naʻe hanga ʻe Loma ia ʻo fakaʻauha ʻa Selusalema ʻo holoki e temipale. Ē, naʻe ikuna Loma in the war. Ko e war, ʻi he tau. Ka ʻi he tau ko eni ke talanoa ki ai ʻoku mālie. He ko e meʻa naʻa nau fakatokangaʻi ai ʻa e lea ʻa Sīsū. Ko e taimi ʻe takatakai ai moutolu, pea ko e taimi naʻe hū ai ʻa e kau Kalisitiane ʻo hao, ʻo hola mei Selusalema, ʻo moʻui ai, ʻo toe movete ai pē pea mo hono talaki ʻa e pōpoaki ʻa Sihova. Ko e fehuʻi, ʻoku ou mālie ia hoʻo fehuʻi, because ʻoku hangehangē ʻi he fehuʻi, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Sihova ia ʻo fakahaofi kitautolu pea mei he faingataʻa. ʻOku toitoi mai e fakakaukau ko ia pea mei he fehuʻi. Hangehangē pau pē ke tau feʻao pea mo e faingataʻa. Hepelū vahe 11, te u lau atu e veesi 35 ki he veesi 38. Ē, ki he kau helo ʻo e tui, naʻe fakamamahi ʻa e niʻihi ʻo ʻikai te nau tali ʻa e fakahaofia, kae kehe ke nau lavaʻi ʻa e toetuʻu lelei hake. Pea naʻe tō ki he niʻihi ʻa e ʻahiʻahi ʻo e ngaahi manuki, mo e kauʻi maea, ʻio, ʻo e ngaahi haʻi, mo e nofo fale fakapōpula. Naʻe tolongaki ʻaki ʻa e maka ʻa kinautolu, naʻe kilisi ʻo fahiua ʻa kinautolu, naʻe ʻahiʻahiʻi, naʻe tāmateʻi ʻaki ʻa e heletā, naʻa nau ʻalofano ʻi he kiliʻi sipi mo e kiliʻi kosi, kuo masiva, kuo mamahi, kuo ngaohikoviʻi ʻa kinautolu naʻe ʻikai taau mo e māmani ko eni ke nau maʻu. Naʻa nau ʻalofano ʻi he ngaahi toafa mo e ngaahi moʻunga, pea ʻi he ngaahi ʻana mo e luo ʻo e kelekele. Pea ko e tui naʻe maʻu ai ʻe kinautolu kotoa pē ʻa e ongoongolelei. Naʻe ngaohikoviʻi kinautolu, ko e meʻa pē naʻa nau maʻu ko e tui. ʻĒmeni. Fakahā vahe 2 veesi 10, ʻOua naʻa ke manavahē ki ha meʻa ʻi he ngaahi meʻa ko ia te ke mamahi ai, vakai, ʻe lī ʻe he tēvolo ʻa homou niʻihi ki he fale fakapōpula. Ko mou ʻahiʻahiʻi, pea te mou moʻua ʻi he mamahi ʻi he ʻaho. Ka ke fai hangatonu pē ʻo aʻu ki he mate, pea te u foaki kiate koe ʻa e pale ʻo e moʻui. Ko e mahuʻinga kiate au ʻeta talanoa ko eni ʻe ʻEletā. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻi he moʻui ʻa e tangata kotoa pē, ʻoku ne hanga ʻo fakamahuʻingaʻi. Pea ʻoku feinga e tēvolo ke ne alasi ʻa e ngaahi meʻa ko ia. He ko e taimi ʻoku ne alasi ai e ngaahi meʻa ko ia, ko e taimi ʻoku ne luluʻi ai ʻa e fili ʻa e Kalisitiane ko hai ʻe tuʻu ai. ʻAtu e ngaahi fakatātā, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻia tautolu, mahuʻinga kia tautolu e paʻanga. Pea ʻoku hanga ʻe he tēvolo ʻo ʻai e paʻanga ke ne siviʻi ʻaki ʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻia tautolu, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kia tautolu ʻetau tauhi vā. Pea ʻi heʻetau tauhi vā, faingataʻa ai ke tau fai ha ngaahi, ke tau fai totonu kia Sihova. Koeʻuhi ko e ngaahi vā ʻoku tau tauhi. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻia tautolu, ʻoku tau mahuʻingaʻia heʻetau ʻulungaanga fakafonua. Ka tau tauhi ki he ngaahi ʻulungaanga fakafonua. ʻO taimi ʻoku fehangahangai ai e ngaahi ʻulungaanga fakafonua mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e folofola, ʻoku tau hehema ko ʻetau ʻulungaanga fakafonua. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kia tautolu. ʻOku hanga maʻu pē ʻe he tēvolo ʻo ʻomai kia tautolu ʻo poleʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau mahuʻingaʻia ai. Ke fai ai hono luluʻi kitautolu. Ke fai ai ʻetau fili. How do we stand strong? How do we stand strong? Ko manumanumelieʻia kau tangata ʻo e tui, Siope. Lulu. Lulu. And yet, kei faitotonu pē ʻa Siope. Stephen. Tolomakaʻi pē ki he mate. And yet, tō mo hono fofonga. ʻOtua, ʻoua naʻa lau e angahala ko eni kia nautolu. I don't know. ʻIkai ke fuʻu mahino kiate au. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi ʻe ʻEletā. Ko e lēvolo naʻe aʻu ki ai e kau tangata ko eni, ʻi he fakafōtunga ʻenau moʻui fakalaumālie. Ko e lēvolo tatau pē ʻoku malava ke ke aʻusia, pe au aʻusia, ʻo kapau ʻoku līʻoa kakato ʻeta moʻui ʻia Kalaisi. ʻI heʻeta mahinoʻi fakaetangata, ʻikai ke ta lava ʻe taua. It's beyond us. It's beyond me. Ka ʻi heʻeku mahinoʻi ʻa e tui ʻa e kau tangata ko eni. Cometh the day, cometh the hour, kuo fakapapauʻi ʻenau moʻui ʻia Kalaisi, ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo toe tānaki atu kia nautolu ʻa e ivi mavahe, mo e mālohi mavahe, ke nau lava ʻo matuʻuaki ʻa e ngaahi pole ʻoku nau fehangahangai mo ia. Mālie pē kiate au ʻa e lea ʻa Sihova kia tautolu. Angatonu, fai angatonu, ʻo aʻu ki he mate. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻia tautolu ʻe fie foaki ʻene moʻui for no reason. But I am sure, ʻoku tau moʻui ʻo aʻu ki he ʻaho ko eni, pea ʻoku tau faitotonu kia Sihova. ʻOku lava ʻe Sihova ʻo foaki mai e ivi mo e mālohi kia tautolu, ke tau matuʻuaki ʻaki ʻa e ngaahi mamahi, pe ko e ngaahi pole ʻo e moʻui, tatau ai pē pe ko e hā. He kuo ʻosi piki mate ʻete moʻui ʻia Kalaisi. Pea te u toe talanoa pē fakakaukau tatau ʻanai ange, fakalahi atu pē fakakaukau ko ia. Hoko atu ki he ʻaho Tūsite, faitotonu neongo ʻa e fakatanga. ʻEletā, talanoa mai ange ki he ngaahi palopalema naʻe fehangahangai pea mo e siasi ʻi he kuonga ʻa e kau ʻaposetolo. Mālō ʻaupito ʻe Toketā, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ʻoku hanga ʻe he fehuʻi ʻo ʻomai ke ta hanga fakatokangaʻi. Kapau te ta tali hangatonu pē ʻa e fakakaukau, ʻoku tala mai kia tautolu ʻe Ngāue vahe 4 veesi 17. Ne fakamanamanaʻi kinautolu ke lahi ke ʻoua naʻa nau toe lea ʻaki ʻa e hingoa ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe fakamanamanaʻi kinautolu. Ko e Ngāue vahe 5 veesi 17, ʻoku pehē mai kia kitautolu. Naʻe hanga ʻe he kakai ʻo ʻave mahaki ke fakatākoto ʻi he veʻehala. Ko e ʻuhinga, ko e taimi ko ē ʻe lue ai ʻa Pita, ko hono ʻata, te ne hanga fakamoʻui kinautolu. Ka naʻe tala mai kia kitautolu ia he fakakaukau, naʻe puke kinautolu ia ʻo ʻave kinautolu ki pilīsone. Ko e Ngāue vahe 8 veesi ʻuluaki ki he 8. ʻOku tau lēsoni, ʻa ʻenau meʻa taha. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko ʻenau ngāue fakataha he meʻa. Meʻa ʻoku nau ʻilo, kalusefai honau loto mo ʻenau fiemaʻu, kae lava ke ngāue fakataha. Nofo fakataha. Moʻui leva e hingoa ʻo Kalaisi ko ē, ʻoku feinga e kakai ke tāmateʻi ke ʻoua naʻa nau toe lea ʻaki ʻa hono hingoa. ʻE Toketā, ʻoku ou tui ko e natula ko eni, ʻe hoko ia he kuonga ko ē ʻoku tau ʻi he hala fononga ko eni ʻoku tau fou atu ai. ʻE ʻi ai e tuʻunga e moʻui ʻoku fakatangaʻi, pea aʻu ki he tuʻunga ʻoku ʻe tāmateʻi kitautolu. Ka ʻoku mahino mai, ʻa e hanga ʻe he lēsoni ʻo ʻomai kia kitautolu. Neongo e fehangahangai, ka ko e palani fai fakamoʻui ko ē ʻa langi, ʻa ʻene ʻofa ko ē kiate kitautolu, it's going to fulfill. Neongo te tau fehangahangai pea mo e mate, pea mo e fakamanamana. Ko e fakakaukau ko ē ki he lēsoni ʻoku ou mahuʻingaʻia heni. Naʻe ʻi he ʻuluaki siasi ʻe Toketā naʻa nau hanga ʻe nautolu ʻo fakatau honau ngaahi ʻapi. Ē? Pea ʻomai e, talamai pea ʻomai e silini ko ia ʻo ʻave ki he fiemaʻu. Ē? ʻIkai ke ʻomai ia ke ʻave ʻo fai ʻaki ha ngāue e siasi, ʻomai ia ʻo ʻave ki he fiemaʻu. Pea ko e meʻa eni ko ē naʻe hoko. Sunia, talanoa mai e tohi ʻa Ngāue. Taimi ko ē naʻa nau lotu ai ko ē ʻi honau ngaahi fale. Ngāueue. Ngāueue. Meʻa ia naʻe hoko. Ko e kuonga ko eni, mahalo ʻe ilifia tēvolo ha kalasi ia, ha taimi, ē? Ka ko ʻete sio eni ki he mafai ko ē ʻo e ʻOtua. Neongo e fakatanga. Neongo ʻenau fehangahangai pea mo e mate. Neongo hono fakamanamanaʻi kinautolu, ʻoua naʻa mou toe lea ʻaki e hingoa. Ka naʻe talamai ʻoku nau ō nautolu ki he falelotu ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo pakipaki mā ai, pea nau fefakalotolahiʻaki ai he folofola ʻa e ʻOtua. Taimi tatau pē, fai e fakatanga. ʻOku ou tui he kuonga ʻoku ta hala fononga ai, ʻoku lolotonga fai mo e fakatanga he ʻaho ni. Ko e hā ʻeta fili? ʻOku ou tui ko e poini ia ʻoku ne hanga ʻo fakahoʻata mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e fili ʻa kitaua ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Sunia, ko e hā nai ha lēsoni ʻoku tau lava ʻo ako mei he siasi, he kuonga ʻo e kau ʻaposetolo, ʻa e anga hotau, ʻo anga ko hotau kuonga ni, ko e hā te ta ako mei he siasi, he kuonga ʻo e kau ʻaposetolo, pea mo hota kuonga ni ʻi he ʻaho ni. Tokoni mai muʻa ē. Fakamālō lahi atu ē, ʻEletā, ʻo fakamāʻopoʻopo. Ko e tohi ko ē, ʻa e tohi ko ē ʻa Ngāue, naʻa ke laveʻi mai, hono fatangaʻi e siasi, naʻe aʻu pē ʻo taʻofi mo fakamanamanaʻi kinautolu ke ʻoua te nau talanoa he huafa ʻo Kalaisi. Tā, uipi, lī ki pilīsone, pea aʻu pē ʻo tāmateʻi atu e niʻihi ʻo e kau ākonga, pea mo e mēmipa pē ʻo e ʻuluaki ʻa e siasi he kuonga ko ia. Naʻa ku lave atu pē ʻanenai, ʻo ko e faʻahinga mālohi fēfē ʻoku lava e kakai ʻo e ʻaho ko ia ʻo matuʻuaki ʻaki ʻa e ngaahi pole naʻa nau fehangahangai mo ia. Pea naʻa ku lave atu pē ʻanenai ē, ʻEletā, ʻete talanoa, ko e taimi ʻoku hokosia e mōmeniti ko ia ki heʻete moʻui. Pe ʻi he taimi ʻoku te fakapapauʻi ai ki heʻete moʻui, ko e tangata kita, pe ko e fefine kita ʻa Sihova. ʻOku hanga ʻe Sihova ia ʻo ʻomai ʻa e mālohi ʻoku toe lahi ange kia kita, ke te fehangahangai mo e pole ʻoku te fehangahangai mo ia. Ko e mālie ia ko eni ko ē ʻi he fehuʻi naʻa ke ʻeke, ko e hā ha ngaahi lēsoni, fele ngaahi lēsoni ia. Ka tuku pē ke fakanoho pē taha, because for me, one is enough. One is enough. Ko e tala ko ē ʻa Sīsū naʻe fai ki he kau ākonga, kimuʻa ko ē ʻene mavahe ko ē ki langi, Ngāue vahe ʻuluaki, pea mo e veesi hono 8, pehē hono lau. Ka te mou maʻu ʻa e mālohi ʻo ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Okay? Ko e tali ia. Ko e founga pē ʻe taha te tau lavaʻi ʻaki ai ngaahi pole, ngaahi fakatanga, ʻa e ngaahi nānunga ʻo e moʻui ko eni koeʻuhi ko ʻete fakapapauʻi ʻete moʻui kia Kalaisi. ʻOku taha pē, ko e mālohi, ʻoku ʻikai ke haʻu ia meia koe, pe ʻoku ʻikai ke haʻu ia meiate au. ʻOku haʻu ia pea mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Amen. And so, ko e lahi ange ko ē ʻa e ngaahi palopalema ʻoku te fehangahangai mo ia, koeʻuhi ko ʻete moʻui fakalotu. Heʻikai ke te lava ʻe kita ia ʻi hoto mālohi fakaetangata, ke te fehangahangai pea mo e ngaahi fakatanga ko ia, he ko e ngaahi fakatanga ia ko ia, ʻoku fakafōtunga ʻe he tangata ka ʻoku muimui mai mei ai ʻa e ivi mālohi ʻa e tēvolo. You can't. Pehē ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻi he tohi ʻa ʻEfesō vahe 6, ʻoku ʻikai ke tau fefaʻuhi tautolu mo e kakano mo e toto. Always remember that. Ka ʻoku tau fefaʻuhi tautolu mo e ngaahi ivi mālohi ʻo e fakapoʻuli. Who is he referring to? Ko Sētane. And because of that, ʻoku ʻikai ke tau fehangahangai tautolu mo e tokotaha ʻoku ne ʻomai e tautea, pe ko e fakatanga ka koe pea mo au, ʻoku ʻi ai e ivi ia honau tuʻa. Ko e ivi ia ʻoku ke fehangahangai, naʻa ku lave ki ai ʻanenai. There is a reality beyond our reality. ʻOku toe ʻi ai, ʻoku hangē ʻetau pehē pē tautolu, ʻoku ʻi ai e foʻi māmani ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ta lava ta sio ki ai. Ko ia. Ē? Ka ʻoku hanga he māmani ia ko ia ʻo affect ʻa e māmani ko eni ʻoku ta lava ta sio ki ai. Ko ia. Ē? And in order for us ke ta lava ʻo matuʻuaki ʻa e mālohi ko ia, mo ʻene ngaahi fakatanga, mo e pole ʻoku haʻu he ngaahi mālohi ko ia, ko e muimui pē ki he akonaki ʻa Sīsū. ʻIkai ke. Ka te mou maʻu ʻa e mālohi ʻo ka hoko atu kia moutolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea foki atu mo e fekau, mou ʻalu ʻo talitali ʻi Selusalema, nofo ʻi he kiʻi loki, lotu, feveteʻaki homou ngaahi angahala, pea mou talanoa, mo lotu, mo kole, ka ʻo lea pē mou taha kae lava e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo lilingi hifo hono mālohi ʻia moutolu. Pea hangē ko e meʻa ʻanenai, naʻa ke lave ʻanenai kuo luelue pē ʻa Pita ia ko hono ʻatā kuo moʻui ai pē kau mahaki ia. Ē? Ko e haʻu ia ko ē ʻa e mālohi ko ia, ʻoku anga fēfē hono tā, pea lī ki pilīsone, pea nau hio fakafetaʻi nautolu ʻi pilīsone. That's not normal. Paula mo Sailasi. ʻIkai ke nōmolo ia. Ka ko e maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kolose vahe 1 veesi 23. ʻO kapau te mou tuʻu maʻu ʻi he tui, ʻo aka mo tuʻu fakamakatuʻu, pea ʻikai hiki mei he ʻamanaki lelei ʻo e ongoongolelei. Fakatokangaʻi e ngaahi lea. ʻO kapau te mou tuʻu maʻu ʻi he tui. ʻIkai ke ngata pē tuʻu maʻu, kae aka. Toe aka ai. Pea ʻikai ke ngata pē aka ai, kae tuʻu fakamakatuʻu. Pea ʻikai ke ngata pē tuʻu fakamakatuʻu, kae ʻoua toe hiki mei he ʻamanaki lelei ʻo e ongoongolelei. Amen. Ē? Faingataʻa ia ke tau fai eni. He ʻoku ʻikai ko hotau natula eni ʻa tautolu. Ka ngofua, faingofua hono fai eni, ʻo kapau ʻoku te ʻilo, ʻoku ʻikai ko ʻete ivi ʻe fai ʻaki e ngāue ko eni. Ko e ivi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku toki maʻu pē ivi ko ē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo kapau ʻoku tau lotu ʻo kole ke foaki mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻe hanga ʻe Sihova ʻo foaki mai ʻene Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo kapau ko hotau motive ʻi he kole kia Sihova ke foaki mai hono Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke tau tuʻu faitotonu ʻi he moʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Amen. Ko e kiʻi lēsoni kehe, ko e lau ko ē kau sipoti, taha mātea pē foʻi lēsoni. Ko e lotu ʻa Sihova ke fakafonu ʻaki tautolu hono Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE maʻu ai e ivi mo e mālohi ke lava ʻe he Kalisitiane ʻo fehangahangai pea mo e ngaahi fakatanga, mo e ngaahi pole, pea mo e ngaahi hā pē ʻa e fakatauhele ʻa e tēvolo ʻoku fai ki heʻetau moʻui. Te tau lava matuʻuaki kātoa ia ʻo ka nofoʻia e Laumālie Māʻoniʻoni. Amen. Hoko atu ʻeta fakatalanoa ē, ʻEletā, ta hoko atu ki he ʻaho Pulelulu. Tokangaʻi kina ʻa e kāinga. Talanoa mai angē ki he mahuʻinga ʻo e Kalisitiane ʻa ʻene ʻulungaanga totonu, pe ko e foʻi lea fakapālangi ko e authentic Christianity. Talanoa mai angē kātaki. Mālō ʻaupito ē, Toketā. Ko e fehuʻi ko eni, hangē ko e lau ko ē, takange sihinaʻia. Talatala ke fakalaʻala e tali. Ko e ʻuhinga, talanoa ki he totonu ʻa e Kalisitiane. Ko e Toketā, ko e meʻa, ko e kuonga ko eni kuo kehekehe. Ē? Kehekehe pē ki tamasiʻi. Kehekehe ngutu mei tuhu fanga fakatapu. Ē? Ko e hanga ʻetau lēsoni ʻo tala mai e meʻa ko eni. Ko e mōtolo ko ē ʻo e moʻui ʻa Sīsū. Ko e Kalisitiane totonu ia. Ē? Ko hono mōtolo ʻa e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e taha ʻa e meʻa naʻe tupulaki ai ʻa e ʻuluaki siasi ʻe Sunia. Naʻe tatau ʻa e ngutu, hūfanga he fakatapu, pea mo e ngāue, meʻa ʻoku fai ʻe he moʻui. Living the life. Ē? Ka ko e hā e ʻaho ni? Mālie ʻeku fakamatala ʻaʻaku, Sunia. Ka ʻoku ou mōtoloʻi ʻa e totonu e Kalisitiane hangē ko Sīsū. ʻOku ʻi ai e konga ʻa e potu tohi ʻe Sunia, toketā, ʻoku ʻomai heni ko e tohi ko ē ʻa Ngāue vahe 3 veesi 6 ki he 9. Talanoa mai. Ko e tangata pipiki kolekole ko ē he matapā e falelotu lahi. Ko ʻene sio mai ko ē ki he lue atu ʻa Pita, pea mo Sione mo Sēmisi. Kuo ʻosi price tag mai he tangata. ʻOku ou tui ko e meʻa ko ē te u maʻu mei he kau tapi e siasi, ko e kau admin eni ʻoku nau lue mai ko eni. Sio mai e pipiki, ʻe maʻu eni e uike kakato. Kuo ʻosi price tag mai ʻe ia e kau admin. Ka ko e hā e tali ʻa Pita? Fakatokangaʻi e totonu ʻa e lotu, ʻa e Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke u maʻu ʻa e siliva pe ko e koula, ka ko e meʻa ʻoku ou maʻu, ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi, te u foaki ia maʻau. Tuʻu, ʻalu atu ʻa Pita ki he tangata, fokotuʻu hake, ʻe toketā. Ka fakaʻuta mai ʻete fanongo atu ki he ngaola ʻa e hui, ē? Ko e pipiki eni. Tokoto he taʻu lahi, ē? Ngaola ʻa e hui, ē? Ka tala mai ko e tungaʻi vaʻe kuo fakamaʻu pea tuʻu ki ʻolunga. Sio ki he mālohi e meʻa ʻoku talanoa ʻa Pita ki ai. ʻOku ʻikai ko e mataʻi fika ʻoku ou fakatautau mai ko ē, ko e mahuʻinga eni ʻo Pita mo e kau administrator ʻo e falelotu lahi. Ko honau mahuʻinga. Ka ʻoku hanga heʻetau lēsoni ʻatautolu ʻo tala mai. Ko e meʻa eni naʻe maʻu ʻe Pita. ʻIkai ke u maʻu e siliva pea mo e koula mo e lau miliona ko ena ʻoku ke talanoa ki ai. Meʻa eni ʻoku ou maʻu ʻe au. Te u foaki atu ʻe au maʻau. Huafa Sīsū Kalaisi. Ko e mōtoloʻi ko ē ʻo e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi he taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai e totonu ʻa e Kalisitiane. Naʻa ke lave ki ai. ʻOku ʻikai ke ngeʻesi ia. ʻOku fonu ia ʻi he Laumālie. Pea ʻi heʻene fonu ko ē he Laumālie, ko e meʻa pē ʻoku te foaki ʻe kita ia. Hingoa ʻo Sīsū Kalaisi ʻo Nāsaleti. ʻĒmeni. Talaange ʻe Pita ia, soli atu ki he price tag ʻoku ke hanga fokotuʻu ia au. Ko e totonu ko ē ʻa e Kalisitiane, it's not about money. It's not about what I give to you. ʻOku ʻikai ko ha tuʻunga ke fakalāngilangiʻi koe, mālō muʻa e langa falelotu. ʻOku ou ʻio pē pea u lue he ko ʻeku ngāue ʻaku, ʻikai ko ʻeku ngāue ke fakamālōʻia ʻi he māmani ko eni. Ko e ngāue, ko ʻete ngāue maʻa Kalaisi. Ko e hā e totonu e Kalisitiane? Ke fakalāngilangiʻi ʻa Sihova. ʻOku taimi lahi, hangē pē ko ʻeku lave ʻanenai ʻe Sunia, ʻoku ngeʻesi hinaʻia ʻa e fehuʻi. Pea ʻoku talatala ke fai ha fakaʻeteʻete. Ka ʻoku tau fakafetaʻi ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku hangatonu pē ʻene talanoa. ʻOku ʻikai ke toe afeafe ʻa ʻene talanoa ke tau ke hangē ha tuʻunga ko e fakahekeheke, ʻikai. Ko e folofola ʻa e ʻOtua pea mo ʻene totonu ʻoku hangatonu pē. Pea ʻi he fakakaukau ko ē ʻo e talanoa ke tali hoʻo fehuʻi, ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito he fakakaukau naʻe hanga ʻe Pita ʻo ʻomai. It's not about silver or gold. ʻA ia ʻoku tau fematemateʻi ai he ʻaho ni. It's about the name of Jesus Christ. Ko ia ʻoku ne hanga fokotuʻu. ʻAlasi e fuʻu foʻi kālava naʻe mingi ʻo ʻikai ke toe lava ia. Fakaʻuta hake. Ko e hingoa pē Sīsū Kalaisi ko ua. Ko e totonu eni ko ē ʻo e Kalisitiane. It's about the name of Jesus. Fakafiefia pē ia ke fakakaukau ē. Toketā. Ko e fehuʻi ko ē he ʻaho Pulelulu Sūnia. Ko e hā nai ʻa e fatongia e siasi he kuonga ko eni ʻi heʻetau fehangahangai pea mo Sētane, koeʻuhi ko ʻetau kau fakataha pea mo Kalaisi. Mālō lahi atu ʻe ʻAufana, ʻoku ou mālieʻia hoʻo tānaki, pea ke ngāueʻaki e talanoa ʻo Pita mo Sione. ʻOku ou mālieʻia he fakatalanoa ki he talanoa ko ia, he ko e fehuʻi ʻoku ou faʻa fie ʻeke, ko e taimi naʻe pehē ai ʻe Pita mo Sione, "Silver and gold I have none." Kapau kuo ʻosi e siliva, pea ʻosi e koula, Pita, ko e hā leva e meʻa ʻoku toe? Ē? Ko e hā leva e meʻa ʻoku toe? ʻIo, tuku pē talanoa ko ia. Naʻe ʻikai ke u fakatalanoa atu ki he ʻalu ʻoku taʻokete ʻoku, pea no, tuku ange talanoa ko ia. Ko e lea, ko e akonaki eni ʻa e faifekau Pilikani ʻEsau. Naʻe fai kia Peni, ki he taʻokete. Ko e akonaki naʻe pehē ni. Naʻe fai fakaafe kia Peni ke ʻalu ʻo fai fatongia. Pea tohi mai ʻa Peni kia au pea mo e faifekau. Ongoʻi ʻoku maha. Ko e taimi ko ē naʻe tohi pē pea tali atu leva ʻe he faifekau Pilikani ʻEsau. Ne tohi pē, ko e taimi ko ē ʻoku ke maha ai Peni, ko e taimi ʻoku lava ai ʻe Sihova meʻangāue ʻaki koe. ʻĒmeni. Taimi ke maha ai. ʻĒmeni. ʻO haʻu pē fakakaukau ia ko eni ki he lēsoni ko eni ko ē ke tali ʻaki hoʻo fehuʻi. Taimi ʻoku tau maha ai. Ē? Tohi ko ia Sione vahe 10, veesi 10, te u ʻuluaki fokotuʻu atu pē fakakaukau ʻa Sīsū. ʻOku pehē ʻa e fakakaukau ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai haʻu ʻa e kaihaʻa Sētane, ka ke kaihaʻasi, pea ke tāmateʻi, pea ke fakaʻauha. Ka ʻoku haʻu ʻa Sīsū kia tautolu ke tau maʻu ʻa e moʻui, pea maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Ē? Ke tau maʻu ʻa e moʻui, it's not just any life, but abundant life. Maʻu ʻo lahi ʻaupito. Lahi taimi tau faʻa fakakaukau ki hena ki he ngaahi, ngaahi siliva mo e koula. Tau fakakaukau ngaahi lelei ʻo e māmani. Pea ʻoku lahi hehema atu ai ʻa e kakai ʻoku nau faʻa malangaʻi ka te pipiki pē kia Sihova te fonu ʻete moʻui he ngaahi tāpuaki. ʻOku nau ʻalu atu nautolu ai kau. Ka kiate au, ʻoku mahulu atu eni ia ʻi he material blessing, ē? Tau maʻu, ʻo maʻu e moʻui, pea maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Kimuʻa pē ʻoku toe ʻalu ʻo fakakaukau tatau pē ʻoku toe pehē mai pē ʻe Sīsū, Sione vahe 13, pea mo e veesi hono 16. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha sevāniti ia ʻe toe laka ange ʻi hono ʻeiki. Pe ha talafekau ʻoku toe māʻolunga ange ia ʻi heʻene ʻeiki. In other words, kapau ko e sīpinga ē kuo ʻosi ʻomai ʻe Kalaisi, tā ko e moʻui ʻaʻaku ʻi he ngaahi ʻaho ʻoku tau moʻui ai, ke fakatatau pea mo e sīpinga naʻe ʻomai. Ē? Ke fakatatau pea mo e sīpinga naʻe ʻomai. Ko e mālie ē, ʻEletā, ki he anga ko ē ʻeku maʻu, ʻoku pehē he lave ko ē Peni ʻe Kaunanga. Ē? The greatest testimony to the power of the gospel is a loving and lovable Christian. Amen. Ē? Ko e fakamoʻoni mālohi taha ki he melie pea mo e ivi ʻa e kosipeli ʻi he fakafōtunga atu ʻia tautolu ko e kau Kalisitiane, ko ha Kalisitiane ʻoku loving, pe ʻoku manavaʻofa. Ē? Pea ʻikai ngata pē heʻene manavaʻofa, ka ko e sio ko ē ʻa e kāinga ki he Kalisitiane, ʻoku nau ʻofaʻi, ʻoku ne langaʻi ʻa e ʻofa ʻi he toenga he taimi ʻoku nau sio ai ki he moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻOku mālie ʻa e fakakaukau ko eni. Why? Fakatokangaʻi eni te u talanoa pē ha konga ʻe ua. Tuʻo ua pē ʻa e ʻeke ʻe Sīsū ʻa e fehuʻi ko eni. If you love me. Kapau ʻoku ke ʻofa ʻiate au. ʻUluaki lea pē ʻa Sīsū kapau ʻoku ke ʻofa ʻiate au, naʻe lea ia ki he kau ākonga fakalūkufua. ʻA ia ko e siasi, ka ʻoku mou ʻofa ʻiate au. Siasi. Fai ʻeku ngaahi fekau. Ka ʻoku mou ʻofa ʻiate au, fai ʻeku ngaahi fekau. Keep my commandments. Kapau ʻoku mou ʻofa ʻia Kalaisi, fai ʻene ngaahi fekau. Ka ko e lea ia ki he kau ākonga fakalūkufua. Ko e taimi ko ē ʻoku ke hanga ai koe ʻo pakiʻi ko ē ngaahi fekau, hili ʻangongo pē he foʻi fekau pē ʻe ua naʻe lave ki ai ʻa Sīsū. Ko e ʻofa. Ko e ʻofa kia Sihova, pea ko e ʻofa ki ho kaungāʻapi. Ko e hili ʻangongo ia ʻa e ngaahi fekau ʻi he foʻi fekau ʻe 10, fekau pē ua ko ia. Pea kapau leva te ke toe fehuʻi pē foʻi meʻa, if you love me, ko e lea eni ʻa Sīsū kia Pita, ʻa ia ko e lea eni ke fakafoʻituitui eni. Ka ʻoku ke ʻofa ʻiate au, fafanga ʻeku fanga sipi. Ko hoʻo fehuʻi, ko e hā nai e fatongia e siasi he kuonga ni? Koeʻuhi ko ʻetau fehangahangai mo Sētane, mo ʻetau nofo he sōsaieti ʻoku tau nofo ai. Ko hotau fatongia ko e kakai Kalisitiane, kakai lotu, tautolu, tauhi ʻene ngaahi fekau. That's a command meia Kalaisi kia tautolu. If you love me, ka ʻoku ke ʻofa ʻia Kalaisi, tauhi ʻene ngaahi fekau. Pea toe tataʻo pē ki ai, pea mo e foʻi fakakaukau hono ua pē. If you love me, feed my sheep. Ko hotau fatongia fakafoʻituitui. Ka ʻoku ke ʻofa ʻiate au, fafanga ʻene fanga sipi. ʻO kapau ʻoku tau fai lelei eni, ʻikai ke tau toe hela he malanga, hangē ko ʻeta ako folofola ko eni. He kuo ʻosi malanga pē ʻa ʻeta tōʻonga moʻui ʻa taua. ʻOsi malanga pē. Ka moʻoni hoʻo fakalea. Mālie fakamatala. Ka ko e fehuʻi ia ko eni ʻoku ta luelue ngeʻesi hina. Mālie fakamatala. Te sio ki he moʻui fakafoʻituitui. Tau moʻui fakalotu, moʻui fakasiasi, tō mamaʻo fau mei he meʻa ʻoku totonu ke ʻi ai. Tauange pē ki he kelesi ʻa e ʻEiki, te ne lava maʻu mei ai ʻa e fakamolemole ki he ngaahi tōnounou. Pea lavaʻi ai pē te ke lele taua ke fakakakato ʻi hono ivi mo ʻene Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ngāue kuo poleʻi taua ki ai. Hoko atu, faifekau, ʻEletā, ʻeta talatalanoa. Ta aʻu mai ki he konga fakaʻosi. Ko e hā e fehuʻi ʻa Sētane felāveʻi pea mo Sihova, pea mo hono puleʻanga ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Sione? Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito Tōʻita. ʻAlu pē eni ke ʻosi ʻeta ako mo e toe mamafa ange fehuʻi. Maʻu kātoa ko e lelei. Ko e palōfita ko Sione vahe 13 veesi 35. Ko e fakapōtalanoa eni ʻa e palōfita. Pea ʻi he meʻa ni ʻe ʻilo ai ʻe he kakai ko ʻeku kau ākonga kimoutolu, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki ʻa kimoutolu. Sione, ʻuluaki Sione vahe 4 veesi 21. Pea ko e fekau eni ʻoku tau maʻu. Ko e fekau eni ʻoku tau maʻu meiate ia. Ko ia ia ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ke ʻofa foki ia ki hono taʻokete. ʻĒmeni. Tēlā ʻoku kamata mai ʻaki e lēsoni ha fakapōtalanoa fekauʻaki mo ha pandemic naʻe hoko he senituli 106, hili ko e pekia ʻa Kalaisi. 106. Naʻe ʻi ai ha pandemic. Pea ʻi he fakakaukau ʻe Toketā naʻe ʻi ai ha kiʻi timi ngāue fakafaitoʻo. Naʻa nau ʻalu ke tokoni. Naʻa ʻosi ʻiloʻi pē ʻe he timi ia ʻe ʻi ai e moʻui ʻe mole ai. He ko e pandemic ko eni ko e mahaki fakaʻauha. Naʻa nau ʻosi hanga pē nautolu ʻo ʻiloʻi ʻe ʻi ai e moʻui ʻe mole ai. Laumano e mate. Ka ʻi he fakakaukau ko ē ʻo e talanoa naʻe toe lau kilu e moʻui. Ka ko e konga e siʻi timi fakamedikolo ko eni, ne mole ʻenau moʻui. Fai lēsoni ʻoku ou tui pē, kapau ʻe ʻosi hili mo ʻosi e fononga, ʻosi pē ʻeta ʻEiki pea lava ʻeta fatongia ʻi māmani pea ta ʻalu, ko e hā ʻa e legacy ʻo e ʻofa ʻe talanoa ʻaki kitaua? ʻI he ako ko e lēsoni ko eni ʻe fai, ʻe toketā, naʻe ʻalu e fakakaukau ki he kau talavou ʻa Penrose. Ko e ʻuhinga e meʻa naʻe ʻalu ʻeku fakakaukau ki ai, he naʻa ku toʻo e tamaiki pea fakaʻekeʻeke nautolu ʻi muʻa heʻemau lotu pongipongi. Ko e hā ʻa e ʻaonga kia koe ʻa e ngāue fakamisinale ʻoku tau fai? Naʻa ku surprise, naʻa ku ʻohovale ʻaupito he tali. Ē? Kalasi ʻi he tamaiki ko eni ʻoku nau ako lelei, maʻu mo e mataʻitohi pea ngāue. Tamaiki ʻoku nau ʻi he ʻunivēsiti. ʻA ʻenau tala mai, I'm feel worth it. Naʻe ʻikai ke u fakakaukau au te u lava e meʻa ko eni. Ē? ʻIkai ke u fakakaukau au te u lava e meʻa ko eni. I can't believe ko haʻo change ʻa e life. Ē? Legacy ʻo e ʻofa. Pe te nau toe maʻu ha faingamālie ke nau ʻalu ʻo fai ha ngāue ʻofa. But it's there. It's changed their life. Ko e tali ʻa e tokolahi. ʻOku liliu ʻeku moʻui ʻi he legacy ʻo e ʻofa ko ē naʻa ne fai. Ko e hala fononga ʻoku tau fononga ai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e taha eni ia ha fakakaukau ʻoku hanga ʻe he lēsoni ʻo ʻomai. Kapau ʻoku fakaholomui pe tuʻu maʻu e moʻui fakalaumālie, pea ʻi he meʻa ni ʻe ʻilo ai ʻe he kakai ko ʻeku kau ākonga kimoutolu, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki. ʻĒmeni. Taimi ʻe taha ʻoku kakau e ʻofa he vahaʻa ʻōseni. Ē? Taimi ʻe taha ʻoku kakau. Ko ia. He ʻoku talamai ʻe kitautolu ʻe Sione, ʻe ʻiloʻi kimoutolu ko hoku fanga tokoua, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki ʻa kimoutolu. ʻOku ou tui ʻe Sunia ʻoku ʻi ai pē hotau ngaahi talēniti. Naʻa ke toki foki mai naʻa ke ʻalu ʻo fai e kemi ʻi Nuʻusila. ʻOku ʻi ai e talēniti ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki atu kia koe. ʻOku ʻi ai e talēniti ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki mai kiate au. Pea ko e meʻa naʻa ku pehē ʻanenai, Sunia, kapau ʻe ʻosi ʻeta fai fatongia, pea ta mālōlō ki faitoʻo, what is the legacy? Ko ia. ʻE talanoaʻi ʻaki. ʻIlo kimoutolu ko ʻeku fānau, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki. Sunia, ko e hā haʻo akonaki ki he Kalisitiane ʻi heʻene moʻui fakaʻaho, he kuonga ʻoku tau moʻui ai he ʻaho ni? Tokoni mai. Fakamālō lahi atu ʻe ʻEletā, fakamāʻopoʻopo konga ko eni lēsoni, mahuʻinga ke tau feʻofaʻaki, ke tau taha. Ke ʻi ai ha manatu melie ʻa e hako hoko mai hotau tuʻa kiate kitautolu. ʻIkai ko e manatu melie ki he ngaahi ngāue naʻa tau lava, ka ke fakafōtunga ʻa Kalaisi ʻi he ngaahi ngāue naʻa tau lava. ʻĒmeni. Ko e hā ha talanoa, ʻEletā, ko e ʻosi pē ʻeku vahevahe ko eni pea ke hū mai pē ko e fakamāʻopoʻopo, pea ke fai pē ʻeta lotu tuku, kātaki. Ko e hā ha faʻahinga akonaki kia tautolu ko e kau Kalisitiane ʻi he ʻaho ko eni? Pehē ʻe he tohi ʻUluaki Kolinitō vahe 15 pea mo e veesi hono 21. ʻOku ou fakahā ʻi hoʻomou fiefia ʻa ia ʻoku ou maʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki, ʻoku ou mate ʻi he ʻaho kotoa pē. Mate ʻi he ʻaho, ko e hā e akonaki ʻi he fakaʻaho, daily. Ko e tali, ko e die daily. Te u mate fakaʻaho. He ʻaho kotoa pē. Why? Kae lava Kalaisi ʻo moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē ʻi heʻeku moʻui. Eh? How does it look like? Mālie e talanoa ia hono fakakaukau. But what does it look like? Tohi ʻa Luke vahe 9 pea mo e veesi hono 23. Pea ne pehē ʻe Kalaisi kiate kinautolu kotoa pē, kapau ʻe muimui ha taha kiate au, tuku ke siʻaki ʻe ia, pea toʻo hake ʻene ʻakau mafasia ʻi he ʻaho kotoa pē, pea muimui ʻiate au. Hono fakalea ʻe taha, tuku ke siʻaki ia ʻa ia. Ē? Deny himself. Take up his cross. Toʻo hake ʻene ʻakau mafasia ʻi he ʻaho kotoa pē, pea muimui ʻiate au. Kalisitiane kotoa pē ʻoku ʻi ai hono fakatanga. Ko e moʻui faitotonu ngaahi Kalisitiane, ko e lahi ngaahi pole kehekehe ʻoku fehangahangai pea mo ʻene moʻui. Ko e kolosi ia ʻoku fua he Kalisitiane kotoa pē. He ʻoku hoko ʻene moʻui ko e valoki, ʻoku hoko ʻene moʻui ko e tohoakiʻanga ʻo e niʻihi kehe kia Kalaisi. Ke talanoa ki he fakafōtunga e ʻofa heʻetau ngaahi ngāue. ʻOku hanga he ʻofa ʻo tohoakiʻi ʻa e kakai kia Kalaisi. Ka ʻoku ou tui pē ʻEletā, hoʻo feohi ʻi hoʻo ngaahi ngāue fakamisinale, ʻoku haʻu fakataha pē ngaahi talanoa lelei, pea tulimui mai mo e ngaahi talanoa ʻoku ʻikai ke lelei. Ē? ʻI he anga hoʻo ngāue, tatau pē mo e feituʻu ʻoku ou ʻalu ʻo fua fatongia ai. ʻI ai pē ngaahi talanoa lelei, ʻoku haʻu ai pē, haʻu fakataha pē. ʻOku ʻikai ke na lava naua ʻalu mavahevahe. Why? He ko e taimi ʻoku tau tuʻu maʻu ai ʻia Kalaisi, ʻe ʻikai ke tukuange ʻe Sētane ke ʻalu hao. Pau pē ke ne hanga ʻo feingaʻi hono lelei taha ke tānaki mai ha ngaahi mele, ha ngaahi talanoa kovi, ha ngaahi fakaʻuhinga kehe ki he meʻa naʻa te ʻalu ai. Ē? Yet at the same time, ʻoku mālie ia mo e fakakaukau. At the same time, ʻoku ʻikai ke u nofo, pea ʻoku ʻikai ke totonu ke tau nofo kau Kalisitiane ʻo fakafoki, pe toe tā fakafoki, he taimi ʻoku fai ai ʻa e fakatanga. Pe taimi ʻoku haʻu ai e ngaahi palopalema, pe ʻoku haʻu ai e ngaahi talanoa, ʻoku ʻikai ke ʻaonga ke tau toe tangutu pea tau toe talanoa, tau toe tā fakafoki. ʻOku ʻi ai Sihova ʻoku moʻui. Amen. ʻOku ʻi ai Sihova ʻoku moʻui. And in his time, ʻi he taimi pē ia ʻa Sihova. He ʻosi talamai pē Sihova, ko e totongi ʻoku ʻiate ia, pea te ne toki fai ʻe ia e tufa. Kapau te tālaʻa, pea te manavasiʻi, pea te ilifia, fuʻu lahi pē te moʻui ʻoku ʻikai ke te mate. Ke te mate fakaʻaho, kae moʻui ʻa Kalaisi ʻia kita. Ko e taimi ʻoku te aʻusia ai ʻa e moʻui ko ia, ʻoku ʻi ai e faʻahinga fiemālie, ʻoku ʻi ai e faʻahinga nonga, ʻoku ʻi ai e faʻahinga tauʻatāina. He ʻoku mahuʻi atu meia kita ʻa e meʻa ʻoku hohaʻa ki ai e tangata. He ʻoku te ʻosi ʻeveʻeva ʻi he malumalu ʻo e Fungani Māʻolunga. Amen. Pea ʻi he fiemālie, ʻi he nonga, ʻi he melino ko ia. Ko e taimi ko ē ʻoku te feohi ai pea mo hoto kaungāʻapi, te ngāueʻanga, kakai ʻoku te ʻalu ʻo feohi mo ia he ngaahi pangai kehekehe. ʻOku nau lava pē ʻo sio, nau lava pē ʻo ʻilo, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku makehe hoto fōtunga. Nau lava pē ʻo ʻilo, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku makehe. He taimi ʻoku te talanoa, he taimi ʻoku te fai ha fatongia, fai ha ngāue. There is something different. Ē? Taimi ʻoku nau ʻiloʻi ai e makehe, te nau tō ai ʻenau fanga kiʻi fehuʻi. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ke pehē ai? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ke tali fakafoki ai? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke kei mamali ai lolotonga e faingataʻa? Ko e tali pē, ʻoku ʻi ai Sihova ʻoku moʻui, pea ʻoku ʻafio hoku loto. And more than ever, te nau pehē atu, te ke lava fakafeʻiloaki au ki he Sihova ʻoku ke tui ki ai. Toe mahulu ange kapau te tau feʻofaʻaki, tau fāitaha. Toe ʻeʻe atu ai ʻa e mafi ʻa Sihova ʻi heʻetau moʻui. ʻEletā, fai mai ʻeta fakamāʻopoʻopo kātaki, pea ke lotu ʻeta lēsoni. Mālō. Mālō ʻaupito e Toketā, ʻa e vahevahe fakamāfana. Tuku pē ke u fakamāʻopoʻopo atu pē ʻeta veesi lauloto. ʻAisea vahe 51 veesi 10, ʻoku pehē ʻa hono fakalea. ʻAisea vahe 51, pea mo e veesi hono 10. 41, mo e veesi hono 10. ʻOua naʻa ke manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe. ʻOua ʻe loto vaivai, he ko au ko ho ʻOtua. Te u fakamālohiʻi koe, ʻio, te u tokoniʻi koe, ʻio, te u poupouʻi hake ʻaki ʻa e nima toʻomataʻu ʻo ʻeku angatonu. Sunia, ʻoku ou tui ʻoku ta fakapōtalanoa ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, huafa ʻo Sīsū Kalaisi, Sihova. ʻOku hanga ʻe he fakakaukau ʻa e palōfita ʻo tala mai kiate kitautolu ʻi he hala fononga ʻoku tau fononga ai ko eni. ʻOku mālohi ʻa e ʻoho ʻa e fili, pea ʻoku ne fakafeʻātungiaʻi ʻa e hala fononga. Ka ʻoku mahuʻinga ia ʻi he fakakaukau ʻoku hanga ʻe heʻetau veesi lauloto ʻo ʻomai, ʻoua te ke manavahē. Ka ʻoku ʻamanaki ke ke fai ha fatongia tokoni he ngāue ʻa e ʻEiki. Neongo ʻene ʻiesihinaʻia e hala. Neongo ʻene talatala e hala. Talamai ke ʻoua te ke manavahē. ʻOku mahuʻinga ʻa e lea ʻa Sihova, ʻoua te ke manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe. Naʻa ke lave ʻanenai fekauʻaki pea mo e fiemaʻu ke tau hanga ʻo fakafononga kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke fakakakato. Pea ʻoku ʻi ai mo e fehuʻi naʻe tali ʻanenai, ko e hā e totonu e moʻui fakakalisitiane. Ko e kotoa e ʻū meʻa ko eni mo ʻeta fakapōtalanoa ko eni, Sunia, ʻoku tali he veesi ko eni. Naʻe lave e tangata tohi Saame ʻanenai vahe 46 veesi ʻuluaki, fekauʻaki pea mo ko au ko ho hūfangaʻanga. I am your shield. ʻOku ne maluʻi kitautolu. Pea ʻi he kuonga ʻoku tau fehangahangai ai pea mo e tēvolo, he ʻikai ke tau lava, hangē ko e lave naʻa ke lave ki ai ʻanenai. ʻOku ʻikai ke tau fuhu kitautolu ia pea mo e kakano, mo e toto. Ka ʻoku tau fuhu kitautolu mo e mālohi. Ko e talaʻofa ko eni, ko ia te ne matuʻuaki ʻa e mālohi ko eni. Te ne poupouʻi kitautolu, neongo ʻetau tō, te ne fokotuʻu kitautolu. ʻA ia leva kapau kuo talaʻofa ʻe he ʻOtua, pea ne fakahoʻata ʻene fakahaofi ʻa Selusalema mei he nima ʻo e kau sōtia Loma. Ko e hā kapau ʻe ʻikai, ko e hā ka kehe ai ʻa e kuonga ko ē mei he kuonga ko eni, ʻi he talaʻofa tatau pē veesi palōfita ko ʻAisea. Tuku ke tau falala. Tuku ke ʻoua te tau manavahē kae tuku ʻa Sihova ke ne takimuʻa e hala fononga. Fakafonu ʻa Sihova ʻi loto he moʻui, pea lava leva ke fakakakato e ngaahi meʻa kotoa naʻa ta pōtalanoa ki ai he ʻaho ni. Ke ta lotu. ʻEiki lelei, ʻoku mau ʻalu mai ki he tōmui ʻo e fakapōtalanoa e ako ni. Ko e lotu, Tamai, ʻa e folofola kuo fai ai e vahevahe, ke fakakakano ʻe he ʻAfiona. Toʻo muʻa ia ha kelekele ʻoku lelei, pea ke fuifui ke moʻui, lava ke hoko ʻo māmangia ai ha laumālie ʻe lava ke fanongo ki ai. Mau fakafoki hake ʻa e langilangi ki he ʻAfiona. Ke langilangi pē ʻAfiona he meʻa ʻoku mau lava he efiafi ko eni. Pea fakafoki pē ʻa e langilangi kiate koe ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ʻo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu ʻEletā, kau fakataha pea mo au he houa ni. Fai vahevahe ʻo e lēsoni ʻo e folofola ko eni. Mālō kāinga mou meʻa mai ʻo kamata e polokalama ni. Mou toe meʻa mai pē he taimi tatau he uike kahaʻu ʻi he ako folofola ʻoku tuku atu he ope. Talamonū atu foki kiate kimoutolu he ngaahi fatongia toenga uike ko eni. Mālō mou meʻa mai. Mou meʻa. Mālō.